Bonjour à vous tous. Je vous salue dans le nom de Jésus-Christ. Je suis le pasteur Clarel, pasteur de Palma, la Voix de la Délivrance. Je vous retrouve encore une fois pour le partage de la parole de Dieu. Et nous allons prier ensemble. Merci pour tous ceux qui vont se joindre à moi pour écouter et recevoir l'évangile. Père Saint, dans le nom de Jésus-Christ, nous te remercions pour ce jour. Et par ta grâce, nous prions pour l'île Maurice, afin que nous soyons épargnés par la grâce de Dieu de cette épidémie pandémique dans le nom de Jésus-Christ. Lakoz to bann zanfan dan lil Moris, lakoz bann kretien de lil Moris, nou demann twa, par to lagras, epargn lil Moris. Seigneur, aujourd'hui, boukou pe al sipermarse, boukou pe al laboutik. Nou demann to proteksion, nou kouver sak kikenn de lil Moris par le précieux sang de Jésus. E nou demann twa, fer gras, fer gras, Seigneur, fer gras. Nous réclamons le précieux sang de Jésus-Christ de Nazareth sur chaque personne ki pe sorti dan zot lakaz, e nou demann to proteksion sirnatirel. Père Saint, nou le remersie twa pou le gouvernman de lil Moris, pou to parol ki pe prese an tout liberte. Nou dir twa mersi parski nou kone, Seigneur, Levanzil se la solision. Levanzil se la puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Nous te remercions, Seigneur, pour ta grâce. Nous te bénissons pour ta grâce au nom de Jésus. Amen. Jésus, tu es mon refuge. Jésus, tu es mon secours. Jésus, tu es mon libérateur. Jésus, tu es mon rédempteur. Jésus, tu es mon bienfaiteur. Jésus, tu es mon libérateur. À l'ombre de tes ailes, j'ai trouvé mon abri. À l'ombre de tes ailes, j'ai trouvé mon refuge. Jésus, tu es mon refuge. Jésus, tu es mon secours. Jésus, tu es mon libérateur. Jésus, tu es mon rédempteur. Jésus, tu es mon bienfaiteur. Jésus, tu es mon libérateur. À l'ombre de tes ailes, j'ai trouvé mon abri. À l'ombre de tes ailes, j'ai trouvé mon secours. Oh, Jésus, tu es mon refuge. Jésus, tu es mon secours. Jésus, tu es mon libérateur. Jésus, tu es mon rédempteur. Jésus, tu es mon bienfaiteur. Jésus, tu es mon libérateur. Jésus, tu es mon libérateur. Jésus, tu es mon libérateur. Zezi, par to disan, to'nn peye pou mwa. Zezi, par to disan, to'nn pey tou mo pese. Mo napena nanye pou peye. Mo napena pou sanze. Zezi, par to disan, to'nn peye pou mwa. Zezi, par to disan, to'nn pey tou mo pese. Mo napena nanye pou peye. Mo ena pou dir twa mersi. Mersi, o Segner. Mersi, o Zezi. Mersi, o Segner. Mo dir twa ankor mersi. Oh, le sang de Jésus, oh, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, oh, le sang de Jésus, oh, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de l'agneau. Zezi, par to disan, to'nn peye pou mwa. Zezi, par to disan, to'nn pey tou maladi. Mo napena nanye pou peye. Mo ena pou dir twa mersi. Zezi, par to disan, to'nn peye pou mwa. Zezi, par to disan, to'nn pey tou maladi. Mo napena nanye pou peye. Mo ena pou dir twa mersi. Mersi, o Segner. Mersi, o Zezi. Mersi pou le sang de Jésus. Mo dir twa ankor mersi. Oh, le sang de Jésus, oh, le sang de l'agneau, oh, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, oh, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, oh, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau. Amen. Alléluia. Gloire à Jésus. Je vais chanter encore un chant. Zezi, mo kontan twa. Zezi, mo ador twa. Zezi, mo kontan twa. Zezi, mo ador twa. To lamour merveye, pa ti kone avan. De zour an zour, li vinn pli dou. So longer, so larzer, so oter, profonder, pa pou kapav mezire. To lamour merveye, pa ti kone avan. De zour an zour, li vinn pli dou. So longer, so larzer, so oter, profonder, pa pou kapav zame mezire. Pa pou kapav zame mezire to lamour pou nou. Zame pou kapav mezire. Amen. Ça, c'est un chant sur l'amour de Dieu. Une seconde. Lamour ki Bondie ena pou nou. C'est la base de nou lafwa. Alor, ankor enn fwa, mo pou priye pou tou seki pou ekout mwa prese, ki pou ekout mwa ansegne, afin ki zot konpran le mesaz. Lafwa dernier, mo ti explik zot sur profite le sang de Jésus. Me zordi, mo pou koz lor enn lot size sinp, me ki enn responsabilite de tou le kretien, paster, evanzelis, tou le kretien. Alor, les mo priye avan. Per Sin, Sintespri, koz atraver mo labous, pans atraver mo panse, mo livre momem dan to lame. Dans le nom de Jésus-Christ, mo demann twa enn lespri de sagesse et de révélation dans ta connaissance. E mo demann twa ki to kapav ed mwa pou mo explik kouma bizin explike seki bizin explike, afin ki tou dimoun ki online an se moman, ki apre pou get sa, zot kapav konpran le mesaz ki to met dan mo leker pou partaze. Mersi, dans le nom de Jésus. Amen. Mo ti koz ek zot lafwa dernier, mo krwar pou lapremier fwa, lor bann lalwa ki Bondie finn mete. Zot kone kan Bondie koze, li diferan ki kan dimoun koze. Mo repet sa toultan. E Bondie, seki li dir, so parol zame pou sanze, e so parol vinn enn lalwa. Alor, nou pou koumans par Zozie sapit 1, verse 8. Li dir, Bondie dir ek Zozie. E dan ki sirkonstans li koz ek Zozie? Parski Zozie pe antreprann oubien pou kontinie le travay de Moiz. Alor, li pe antreprann enn travay e li konn lepep Izrael kouma ti azir vizavi Moiz. E mintnan, li bizin kouraz. Bondie dir li, fortifie twa, pran kouraz. Me apre, li dir, pou to kapav reisi, que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. Car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. Kouma nou tou kone, Labib Louis Segond, se enn tradiksion. Alor, dan lezot version, li donn nou enn tipe pli gran apersi lor seki li pe vremem dir. Alor, nou aprann sa avek Bishop Cyril. E an pasan, le paster Cyril, an se moman, li pe prese dimans ek merkredi online, sur Facebook, mo krwar lor YouTube osi. Mo pou rekomann zot. Mwa, kouma enn paster, ekout sa bann lansegnman la. La simplicité de levanzil ki delivre bann dimoun. Se pa bann kiksoz konplike. Mwa osi, mo pou sinp avek zot, me mo pou fer zot vinn okouran de zot responsabilite. Alor, que ce livre de la loi, le mot le livre de la loi veut dire le liv de bann direksion, de bann instriksion, le liv de bann lalwa profetik, mesianik oubien saserdos, le liv de la loi, savedir seki legal. Le livre de la loi de Dieu bizin pa elwagn de nou labous. Nou bizin médite-le jour et nuit avan, epi azir fidelman selon tou seki est écrit. Pou nou azir selon tou seki est écrit, mintnan, il y a une complication, sa. Il y a une complication pou nou pran le liv de la loi, kot ena finn konte, ena 630 presep, 633, 631 presep. Tousala nou bizin met an pratik. Medite e met an pratik. Apre lerla, nou kapav azir fidelman. Pou nou, avan nou azir fidelman, nou bizin medit li zour e nwit. Mintnan, mo pou atir zot latansion lor Lepit de Paul aux Romains, le chapitre 13. Romains, le chapitre 13. Mo pou koz lor enn lalwa ki rwayal, enn lalwa ki sirpas tou lalwa, ki gouvern tou lezot lalwa. Romains chapitre 13, nou pou lir apartir verse 8, get ki li dir. Ne devez rien à personne si ce n'est de vous aimer les uns les autres. car celui qui aime les autres a accompli la loi. En effet, les commandements, tu ne commettras point d'adultère, tu ne tueras point, tu ne déroberas point, tu ne convoiteras point, et ce qu'il peut encore y avoir se résume dans cette parole, tu aimeras ton prochain comme toi-même. L'amour ne fait point de mal au prochain, l'amour est donc l'accomplissement de la loi. Pou nou kapav met an pratik tout lalwa, li rezime an enn sel mo: viv dan lamour lezin anver lezot. Remarke, li dir pou nou akonplir lalwa, nou bizin viv dan lamour. Kan nou viv dan lamour, nou sir nou pe met an pratik tout lalwa, tou lezot lalwa, tou bann prinsip ki Bondie finn etabli. Kan nou konpran zafer, Labib dir nou koumsa dan Efezien sapit 1er, il nous a prédestinés dans son amour à être ses enfants d'adoption. Il nous a prédestinés à être saints et sans reproche devant lui. Dan 1 Tesalonisien sapit 5, le verse 23, li dir nou: Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier, que tout votre être, esprit, âme et corps soient conservés sans reproche, ena met irrépréhensible lors de l'avènement de Christ. Kouma eski nou kapav et sin e san repros, oubien irrépréhensib lors de l'avènement de Christ? Tousala li rezim an enn sel mo: nou kontan nou prosin kom noumem. Zezi pou azout kiksoz: kontan zot lezin lezot, kouma mwa mo'nn kontan zot. Selwi ki viv dan lamour, li pe viv enn nivo ki pa ordiner. Mintnan, akonplir lalwa vedir viv san repros devan Die. Anfet, Bondie pa repros nou nanye, li. Kan nou get parol Bondie, li dir, Zezi Kri finn zistifie nou par son san, nou ti get sa lafwa dernier. Kan Zezi finn zistifie nou, vedir li deklar nou inosan. Li deklar nou enn kikenn san repros. Mintnan, sinplisite de Levanzil, me get so linportans. Viv dan lamour, kontan nou lezin lezot, se enn priorite. Vedir li bizin vinn avan tou. Bon, nou pou lir 1 Pier sapit 4 pou nou kontign set panse ki lamour li bizin prioriter. Vedir li bizin vinn avan tou kiksoz. 1 Pier sapit 4, mo atir zot latansion sur lepit de Pier. Lepit de Pier, kwaki, dapre listwar de Legliz, li pa ti konn lir. Dapre listwar de Legliz, li ti enn kikenn ki pa ti konn lir, ki pa ti kapav lir lalwa. Me, kan nou lir lepit de Pier, apartir sapit 1er, nou pou trouve, preske dan sak sapit, si se ne pa tou sapit, li sit bann verse, bann sitasion de Lansien Testaman, de Ezai e de liv de Som. Epi, parmi bann sitasion, li dir dan 1 Pier sapit 4, verse 7, « La fin de toute chose est proche. » Zezi Kri pre pou retourne biento. Li a laport. Li dir, « La fin de toute chose est proche, soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. » Zot kone kan nou get enn mo dan Labib, nou pa konpran li, nou bizin get diksioner, oubien get dan dot tradiksion. Le mo « soyez donc sobres et sages pour vaquer à la prière », le mo vaquer vedir rod letan pou kapav priye. Vaquer vedir s'occuper à quelque chose. Voilà le mot. S'occuper à quelque chose. Li dir, rod letan pou nou okip nou pou priye. La, enn letan pou nou priye plis ki avan. Se pa enn letan pou dormi plis, kouma laser Gitane ti dir. Se pa enn letan pou get televizion, tou bann senn ki gratwi. Mo pa dir zot pa gete, mo pa dir zot gete. Bon, nou ansam ek nou fami, se enn letan presie ki nou pas ek nou fami. Si nou pa ti ena sa letan la, nou pa ti pas ek nou fami. Me li dir, sa letan ki nou gagne, ki pa gagn drwa travay, res lakaz, servi sa letan la pou s'occuper à la prière. Li bon ki nou priye. Priye san ses. j'exhorte avant toute chose de faire des prières. Me le verse 8, li dir nou avan tou, avan ki nou rod letan pou priye, avan ki nou zene, li dir, ayez les uns pour les autres un ardent amour, kifer, car l'amour couvert une multitude de péchés. La, li dir nou klerman, avan ki nou priye, avan ki nou zene, avan ki nou fer ninport kwa, li dir nou, rod letan pou nou priye, me avan nou priye, ayez les uns pour les autres un ardent amour, enn lamour ferveur, enn lamour bouyan. Napa enn lamour ipokrit. Dan Romin sapit 12, li dir nou, que l'amour soit sans hypocrisie. Pa fer sanblan. Fer sanblan avek lezot dimoun, ou pa kapav fer sanblan devan Die. Bondie konn ou leker, li sonn leker e lerin, li konn ou lintansion. Ena enn zafer ki nou dir dan Labib ki apel motif ek latitid. Zot kone, nou dan enn mond de konpetision. Ki li sportif, ki li politik, ki li biznes. Me malerezman, ena bann legliz, bann paster, bann serviter de Die, sa zot rann zot kont a Die. E mwa, mo ti a kontan soulign lefe, fode pa nou krwar ki nou an konpetision lezin anver lezot. Fode pa ki nou panse se rod fer plis, rod pli inpresionn lezot dimoun. Exers ou minister par amour. Mo pa pou rant lor motif ek latitid, me avan tout soz, nou bizin viv dan lamour avan ki nou priye. Mintnan, mo ti dir kiksoz lafwa dernie, mo pou resoulign li. La, l'amour couvre une multitude de péchés. Sa verse la, li trouv dan Proverb, sapit 10, le verse 12, e ki Soz finn souligne, mo pou sit li kouma Proverb li dir. De verse dan Proverb, li dir nou bizin viv dan lamour. Mintnan, nou pou gete ki lamour fer. Apre, nou pou gete ki lamour ete. Ok? Proverb 10, verse 12 dir nou, la haine excite les querelles, mais l'amour couvre toutes les fautes. Viv dan lamour, se kouver bann fot. Viv dan lamour, se pa rapel bann fot, kouver. Mo redir ankor enn kou. Kan Labib dir lamour kouver bann fot, e nou bizin viv dan lamour avan ki nou priye. Taler nou pou gete avan nou exers lafwa, avan nou done, avan nou exers don spiritiel. Li dir, lamour kouver bann fot. Lamour, seki li fer? Li pa excite les querelles dan lesans ki li rapel bann fot. Mo pou lir Proverb 17 mintnan. Mo ti lir lafwa dernie. L'amour couvre une faute. Celui qui couvre une faute cherche l'amour. Celui qui rappelle bann fot dans ses discours divise les amis. Andeor lamour, ou pou excite kerel. Andeor lamour, ou pou krwar ou meyer ki lezot. Andeor lamour, ou pou diviz bann kamarad. Vedir ena bann fot ki ou bizin kouver pou pa amenn divizion. Ena bann fot ki ou trouve ek ou lizie, ki ou bizin anpes lezot trouve, kouma mo ti explike. Kan ou kouver enn fot, ou anpes lezot trouve. Mintnan, si ou koze avek lezot, ou kapav dir, "Paster, li fasil pou dir sa. Mo'nn deza koz ek enn kikenn, mo dir li koumsa, to'nn trouv enn kikenn, inn fer tel zafer, tel zafer, tel zafer, tel fot." Me se pa twa de rakont sa. Parski nou pa kone si li'nn repanti devan Die mem zour, kelke minit apre. Me si Bondie pa repros li, twa ki to ete pou repros li? E rapel zot, si nou vinn enn akizater, nou pa kapav servi lesan de Zezi. Lamour, li kouver bann fot. Laenn, li exit lekerel. Nou fek lir, lamour li priorite, viv dan lamour. Li prioriter, li vinn avan lapriyer. Li vinn avan lafwa. Labib dir, il y a trois choses qui demeurent : la foi, l'espérance et l'amour. Mais la plus grande, c'est l'amour. Pli inportan, se lamour. Labib dir nou dan Galat, li dir nou koumsa, seki ena an Zezi Kris, se pa ki nou sirkonsi, se pa autre chose si ce n'est que la foi qui agit par l'amour. Lamour fer lafwa azir. Lamour fer lafwa prodwir. Lakoz sa, dan Korintien 13, li dir, mem si mo ena lafwa pou transport lemontagn, si mo pena lamour, li pa servi nanye. Nou kapav ena lafwa la, me li pa pou prodwir. Si nou pa viv dan lamour. Anfet, dan Mark sapit 11, le verse 23, li dir nou kouma lafwa travay. Mark sapit 11, verse 24, li dir nou kouma lafwa, lapriyer de lafwa, li pou prodwir. Me Mark sapit 11, verse 25, li dir nou kouma lafwa pa pou travay. Mark sapit 11, verse 23 dir nou, "Je vous le dis en vérité, si quelqu'un dit à cette montagne, ôte-toi de là, jette-toi dans la mer, s'il ne doute pas en son cœur, mais croit que ce qu'il dit arrive, il le verra s'accomplir." Dan verse 24, li dir, "C'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demandez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir." Me dan verse 25, li dir, "Lorsque vous êtes debout faisant votre prière," ki lapriyer li pe koze la? Faisant ou la prière de la foi. Faisant ou confession avec une montagne. Si vous avez quelque chose contre quelqu'un, ah, napa priye. Pardonnez afin que votre Père qui est dans les cieux vous pardonne aussi vos offenses. Si ou pa pardone, ou kone, pou kapav pardone kikenn, ou bizin exers lamour vizavi sa kikenn la. San kwa, ou pa pou kapav viv, pardonn kikenn si ce n'est pas amour. Napa kalkil ki grander linn ofans ou. Anfet, nou pa pe koz lor rankinn, nou pe koz lor viv dan lamour ki enn priorite. Mintnan, avan ki ou done, li dir, mo kapav livre mo lekor, mo kapav distribie mo dibien o pov, si mo pa fer sa par amour, li pa servi nanye. Vedir lamour vinn avan done, avan priye, avan exers lafwa. E dan 1 Korintien 14, verse 1er, ki taler nou pou gete ankor enn ti moman, li dir nou recherche lamour, aspire osi o don spiritiel. Zot kone, kan li dir nou recherche lamour, lemo recherche vedir galoup deryer, ziska, galoup deryer la ziska nou gagn li. Le contraire de rechercher, c'est fuir. Fuir vedir galoupe, pa les li gagn ou. Nou fek lir dan Proverb 17 la, celui qui couvre une faute cherche l'amour. E Labib dir nou, recherche lamour, epi aspire o don spiritiel. Vedir, si ou napa pe recherche lamour, bliye don spiritiel, ou kapav zene, priye ziska ou vinn meg, ou kapav pas par laport ou ferme, me si ou pena lamour, ou pe fer sa pou nanye. Mintnan, viv dan lamour, li vinn avan prosperite. Mo gagn lokazion taler, mo pou rant dan trwaziem epit de Zan. Kifer li dir, "Bien-aimé, je souhaite que tu prospères à tous égards et sois en bonne santé comme prospère l'état de ton âme." Kan nou kontigne, li dir, dimoun finn rann temwagnaz kouma to pe viv dan lamour vizavi zot, kouma to pe akeyir bann etranze, kouma to pe pourvwar zot bezwin. To pe fer sa par amour. Zot inn rann temwagnaz de to lamour. Lakoz samem, Zan dir, "Je désire que tu prospères à tous égards et sois en bonne santé comme prospère l'état de ton âme." Realize, bann frer, bann ser, viv dan lamour, se viv dan le surnatirel. Anou get sa parti la mintnan. Viv dan lamour, se viv enn lavi surnatirel. Efezien, le sapit 2, le verse 6, li dir nou, "Il nous a ressuscités ensemble et nous a fait asseoir ensemble avec lui dans les lieux célestes." Il nous a ressuscités. Il, c'est Jésus. Nous a, Dieu, hein, plutôt Dieu, Dieu qui est riche en miséricorde, Dieu, Jésus, le Saint-Esprit, nous a ressuscités ensemble. Ensemble. Et nous a fait asseoir ensemble dans les lieux célestes en Jésus-Christ. Vedir, nou asize avek Zezi Kris, an Zezi Kris, nou mem ran, nou mem klas, nou mem nivo, nou mem dignite ki Zezi Kris limem. Zot kone Labib dir nou koumsa dan Kolosien sapit 1er, le verse 12, li dir, "Rendez grâce au Père qui vous a rendu capable d'avoir part à l'héritage des saints dans la lumière." Le verse 13 dir nou, "Qui nous a délivrés de la puissance des ténèbres et nous a transportés dans le royaume du Fils de son amour." Kan Labib dir bienneme, li pe koz sakenn de nou ki krwar an Zezi. Bondie konsider nou kom enn bienneme. Sa, se toutafe enn lot lansegnman, kouma nou bizin les Lesintespri revel nou lamour ki Bondie ena pou nou. Me nou, nou bizin viv dan lamour lezin anver lezot. Mintnan, piske nou resisite ansam avek Zezi Kris, nou asize mem oter, enn nivo tre elve, nou bizin viv lavi de Zezi limem. Kouma Zezi Kris limem linn viv, nou bizin viv parey. E nou pa pou kapav fer sa si nou napa viv dan lamour. Get ki Labib dir. Dieu est amour. Viv, alelouya. Bon, Dieu est amour, si nou anvi viv avek Die an Zezi Kris, nou bizin viv dan lamour, avek lamour. Mintnan, ena boukou dimoun dir, "Frer, ou koz lamour, ou pa kone ki linn fer mwa, ou dir mwa viv dan lamour, ou pa kone ki manigans linn fer kont mwa." Wi, si ou azir parey kouma kikenn ki'nn fer ou dimal, ou parey kouma li alor. Mintnan, tou problem, tou lofans, tou sitiasion difisil ki dimoun finn azir de move vizavi ou, se pou enn sel rezon, pou viv dan lamour vizavi li. Sa se enn lokazion pou viv dan lamour. Li, bon, taler nou vinn lor la. Kan nou get dan Efezien sapit 5, verse 1er, li dir nou, alelouya. Devenez donc les imitateurs de Dieu comme des enfants bien-aimés, et vivez dans l'amour à l'exemple de Christ. Zezi Kris ki nou lexanp. Napa Pier, Pol, Zak ki nou lexanp. Napa lot kikenn ki nou lexanp. Se Zezi Kris ki nou lexanp. Li dir Zezi Kris nous a aimés et s'est livré lui-même à Dieu pour nous comme une offrande et comme un sacrifice. Mintnan, kan nou get enn zafer, nou konsider viv dan lamour, se viv enn lavi sirnatirel. Viv dan lamour, se viv enn lavi mem nivo ki Die, Die limem, li pe viv. Ekout enn zafer. Labib dir nou dan Zenez sapit 1er, au commencement, Dieu créa l'homme à son image, à sa ressemblance. Bondie finn kre lom à son image. Vedir, Dieu ressemble l'homme, kouma so foto. San rant dan bann mo grek e ebre, ni arameen, Bondie finn kre nou kouma li, limem li ete. Li ena de lizie, li ena de zorey, li ena enn nene, li ena enn labous, li ena de lame, li ena de lipie, li ena enn fas, la face de Dieu. Mintnan, kan nou realize ki Bondie finn kre nou à son image, à sa ressemblance, resanble. Sa mo resanble la, kan mo get sa dan lezot tradiksion e dan so mo dorizinn, li dir Bondie finn kre nou pou nou fer kouma li, linn fer. Azir par lafwa, se azir kouma Bondie limem li fer. E Dieu est amour, nou pa kapav. Mintnan, se pa Bondie ena lamour. Bondie limem lamour. Kan Labib dir nou Lesintespri finn devers lamour dan nou leker, li pa finn avoy lamour la, linn vini limem, limem lamour la. E nou bizin les lamour de Die pran plas dan nou lavi e viv par amour vizavi lezot. Kifer nou bizin viv par amour vizavi lezot? Nou pou viv enn lavi sirnatirel. Mintnan, mo ti a kontan zot ouver zot Labib avek mwa dan Matie sapit 5, verse 44. Enn lavi enn lot nivo. Enn lavi kouma Die limem li viv. Dieu est amour, li koz par amour, li azir par amour, li donn par amour, e Bondie fer nou bann kado de so lamour. Samem ki apel bonte. Bondie fer nou bann kado de so lagras. Bondie fer nou bann kado ki nou pa merite. Samem ki apel fer gras. Gras, amour, bonte, mizerikord, konpasion, bienveyans. Ah, si nou ti kapav konn lamour ki Bondie ena pou nou. Mo pa kone, se pa mo pou koz lor la prosennman. Me mo pe koz nou, nou reaksion vizavi lezot. Nou viv vizavi lezot. Nou bizin viv dan lamour. Ki mo dir zot ouver la, Matie sapit 5, swiv mwa dan verse 44. Mo pe dir, mo pe soulign lefe, selwi ki viv dan lamour, li viv enn lavi extraordiner, sirnatirel. E li ena kiksoz a gagne an retour. Ah wi. Matie 5, verse 44, li dir, "Mais moi, je vous dis, aimez vos ennemis." Ki vedir ennmi? An enn mo, seki ayir nou. Aimez ceux qui vous haïssent. Li pe ayir ou, ou pa fer parey kouma li vizavi ou. Ou reazir an amour vizavi li. Li dir, "Bénissez ceux qui vous maudissent." Bénissez, dir dibien lor kikenn ki pe dir ou dimal. Pier pou dir sa, fer lekontrer. Hein? Faites du bien à ceux qui vous haïssent ou bien qui vous font du mal. Priez pour ceux qui vous maltraitent et qui vous persécutent. Priye pou, pa priye kont, pa priye swet zot lamor. Ou krwar li fasil sa? Zezi Kris lor lakrwa ti dir, "Per, Per, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font." Etienn ti dir, "Per, ne leur impute pas ce péché." Lansien Testaman, nou ti pe lir, mwa ek Ser Lorena, nou ti pe lir listwar de Zozef. Kisannla? ti kapav ena pli rankinn ki Zozef limem. Nou, dan plas Zozef, nou ti pou, ta bann la vinn prostern devan li, dir, "Ale, ale, be sa ankor la. Apre zot sa rev mo ti fer la, zot bizin kourbe devan mwa." Li pa finn fer nanye pou bann la kourbe. Li gagn rev, li rakont sa rev la. E bann la finn vann li, finn ayir li, zot ti nepli kapav koz ar li ek amitie. Me li pa'nn azir kouma zot li. Li pa finn reazir kouma zot ti azir vizavi li. Etan li ti vinn gouverner, bann la gagn per. Bann la dir, "Ala, nou karay so. La, nou pou pey nou konsekans. Nou pou pey, la, nou ti bien fer li mizer, la, li gagn lokazion fer nou mizer." Li dir, "Non! Bondie finn met mwa la pou ki zot gard, zot res vivan, pas lakoz samem pou ena faminn la. Bondie finn avoy mwa la avan, pou zot kapav res vivan pandan lafaminn." Get so reaksion. Ki kantite parmi nou ti pou azir koumsa? Hein? Bon, mo pa pou rakont zistwar ki mo ti ena ek mo tonton ki apel Kaki, ki ti res lot kote lakour konsernan delo. Bon, kontigne, li dir, "Afin que vous soyez fils de votre Père qui est dans les cieux." Pou nou fils de notre Père qui est dans les cieux, nou bizin kontan nou lennmi, nou bizin bénissez ceux qui vous maudissent, faites du bien à ceux qui vous haïssent et priez pour ceux qui vous maltraitent et vous persécutent. Lerla nou pou fis, oubien nou pou azir kouma Bondie limem li azir. Li dir Bondie fer soley leve sur les méchants, sur les bons, il fait pleuvoir sur les justes et sur les injustes. Le verset 46. Get le verset 46. Si vous aimez ceux qui vous aiment, quelle récompense méritez-vous ? Les publicains n'agissent-ils pas de même ? Vedir ena enn rekonpans. Lemo rekonpans isi vedir enn lapey pou enn kikenn ki'nn travay, ki li gagne an retour kom fri de so laber. Li dir, nou bizin, si nou kontan seki kontan nou, nou pa bizin fer nanye plis ki bann piblikin oubien bann dimoun ki pa konn Zezi. Li dir, nou pa pou gagn rekonpans. Vedir, ena enn rekonpans kan nou viv dan lamour vizavi de seki pa pe viv dan lamour vizavi nou. Zot kone, nou tou ki la, nou tou ki kretien, nou tou ki pe ekoute, si ena enn domenn lor ki zot bizin repanti, si ena enn domenn lor ki nou bizin examinn nou lavi, mo pe dir zot kiksoz ki Bondie inn dir mwa. Zot kone konbien fwa Bondie inn koriz mwa an seki konsern lamour? Mo pa pou donn zot bann sirkonstans, parski ena bann sirkonstans zot pou riye, me mwa mo pou gagn onte. Mo prefer pa rakonte. Parski Bondie dan so lamour, parski Bondie dan so lamour, li'nn devers sa lamour la dan nou. Rapel zot kan Bondie ti dir avek Satan, "As-tu vu mon serviteur Job?" Eski li kapav dir sa lor nou? Eski to'nn trouv Clarel lor later? Li pe viv dan lamour kouma mwa. Sa mo fier de li sa. Bondie anvi et fier de nou kan nou azir kouma li, li pe azir. Nou kontigne. Le verset 47 dir nou, "Si vous saluez seulement vos frères." Nou bizin salie nou frer. Me pa salie selman nou frer. Li dir, "Que faites-vous d'extraordinaire ? Les païens n'agissent-ils pas de même ?" Bann payin fer kiksoz ordiner. Bann payin, zot salie zot kamarad. Enn zour, mo ti deza dir sa. Mo dir enn kikenn bonzour, li pa reponn mwa, mo dir li, "To pa pou gagn mo bonzour," mo dir, mo gard mo bonzour pou enn kikenn ki salie mwa. Me non. Mo bizin koriz mwa. Si li pa dir mwa bonzour, pa rankinn, pa zafer, mo bizin dir li bonzour. Li dir, kan mo pe dir kikenn bonzour ki pa reponn mwa bonzour, mo pe fer kiksoz extraordiner. Rapel zot, nou resisite ansam ek Zezi Kris, nou asiz ansam ek li dan le lie seles. Nou pe viv enn lavi pli ot ki le natirel. E sa lavi pli ot ki le natirel la, se viv dan lamour. Nou pe fer kiksoz extraordiner. Premie kou, li dir nou pou gagn rekonpans. Deziem kou, li dir nou pe fer kiksoz d'extraordiner. Fode pa nou fer kouma bann payin. Pa zis kan nou priye. En priant, ne soyez pas comme les hypocrites qui aiment à prier debout dans les synagogues. Je vous le dis en vérité, ils reçoivent leur récompense. En priant, ne multipliez pas les vaines paroles comme les païens. Pa zis priye, fode pa nou kouma payin. Me isi, li dir, fode nou viv dan lamour, pa kouma bann payin. Ah frer, kouma mo kapav salie enn kikenn ki'nn koz mal de mwa? Par amour to fer li. Kouma mo kapav fer dibien, hein? Mo ena pomdeter kot mwa, li pena pomdeter, res koumsa mem. Si to fer koumsa, Bondie pa pou fier de twa. Zot pe tann mwa la? Nou viv enn lavi sirnatirel. Anou mintnan koz sir, alelouya. Remark enn zafer, si nou pe koz sir viv dan lamour, e mo pe soulign lefe ki nou viv dan lamour, nou viv enn lavi sirnatirel. Le bishop Dimba ti touzour souligne. Mintnan, ena bann dimoun ki, sa bann dimoun la, se dernie dimoun ki nou ti pou fer zot dibien. Parski zot fer nou boukou dimal. Hein, pa retourn dimal pou dimal. Dan 1 Pier sapit 3 verse 9. Sa verse la, li enn verse ki'nn koriz mwa boukou fwa. Li enn verse ki'nn fer mwa reflesi. Li dir 1 Pier sapit 3 verse 9, "Ne rendez point mal pour mal." Vedir dimoun pou fer twa dimal. "Ne rendez point mal pour mal, ni injure pour injure." Dimoun pou ofans ou, pou koz mal de ou, pa fer parey. "Ne rendez point mal pour mal, ni injure pour injure." Li dir, "Bénissez au contraire. Bénissez au contraire, car c'est à cela que vous avez été appelés. Vous avez été appelés à bénir." Laser Loriana ek mwa, li temwin ki toulezour ena bann dimoun ki nou beni zot. Kan nou tann kiksoz move finn ariv zot, nou pa rezwir nou. Zot kone kifer Labib, nou pa rezwir nou kan kikenn, me linn fer nou dimal, nou tou li pe gagn problem, nou pa rezwir nou. Li pa enn lazwa pou nou sa. Kifer? Mo pou dir ou kifer. Labib dir nou dan Proverb, "Ne te réjouis pas de la chute de ton ennemi, de peur que cela ne déplaise à Dieu et qu'il ne détourne de lui sa colère." Napa rezwir twa kan kikenn finn site. Napa rezwir twa kan kikenn finn fer enn erer. Napa bat lame. Kan ou trouv enn kikenn fer enn erer, ou bizin kouver sa. Zot kone, Zezi Kris se lexanp de lamour. Kan Zezi Kris fini resisite, li al rod Pier. Lanz ti dir avek bann disip, "Al dir mo bann disip e al dir Pier. Al dir Pier, mo pou zwenn li an Galile." Kan nou koz, kan nou remark enn zafer, si Zida ti ankor la, ti pou al rod li osi. Li sit zis nom Pier, Pier ki'nn renie li. E li rod Pier, li donn li manz pwason. Apre sa, li dir Pier, "Eski to kontan mwa?" Bann frer, bann ser, nou bizin reazir kouma Bondie limem li azir. Ah, pa fasil sa. Non, li pa fasil, me li pa difisil osi. Zot kone kifer? Li zis pou zis. Nou pa pou kapav. Mintnan, mo ti dir kiksoz lot fwa la, e mo pou repet li mintnan. Ler ki nou pe viv mintnan, lamour ki Bondie ena pou nou, lamour ki Bondie inn devers dan nou leker, nou pou pas par bann eprev pou prouve si pa vremem nou pe viv dan lamour. Ki dimoun ki ou bizin pardone? Dimoun ki'nn ofans ou. Si personn pa'nn ofans ou, si enn kikenn, si mo zwenn, sepa Albert dan lari, mo dir, "Albert, mo pardonn twa," li pou get mwa, dir, "Be, ki'nn arive?" Savedir, mo pa'nn fer ou nanye, kifer ou dir mwa ou pardonn mwa? Me fode enn dimoun ofans ou pou pardonn li. Ah, ha, ha, ha. Li pa agreab kan dimoun ofans ou. Li pa zoli, nou pa priye pou dimoun ofans nou. Non, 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 li pa agreab. Me selman, sa dimoun ki'nn ofans ou la, li pa pe viv dan lamour li. Ou fer parey kouma li. Zot kone kan mo ti gagn revelasion lor pardone, ki mo partaz ek zot mintnan, lerla mo pa gard rankin dan mo leker. Mo pa kapav gard rankin dan mo leker. Lamour Bondie pli for. Lamour Bondie, li siperyer. Kan ou viv dan lamour, ou viv enn lavi siperyer. Ekout mwa bien. Kan kikenn finn ofans ou, li'nn mal fer li. Ou ou'nn ofanse. Me ou kone sa kikenn ki'nn ofans ou la, Bondie kontign egzos so lapriyer. Li kontign dan legliz, li pe ador Bondie, li pe lev so lame. Ou kapav dir, "Get li enn kou do, li pe lev lame, li pe ador Bondie. Get li enn kou do, mwa, mo kone ki li'nn fer mwa." Me ou, si ou pa pardonn li, ou pa kapav rezwir ou dan laprezans de Die. Vedir, letan Bondie dir mwa, kan mo pardonn bann dimoun, se pa sa dimoun ki mo'nn pardone la ki mo fer dibien, se momem. Momem mo fer momem dibien kan mo viv dan lamour vizavi lezot. Momem mo gagn rekonpans avek lezot kan mo viv dan lamour. Momem mo fer momem, momem pa donn akse o diab. Se pa pou koz lor pardone, pa pardone, me pardone se enn akt damour, parski dan pardone ena pardone. Mintnan, fode pa nou azir kouma lezot azir. Ah, frer, ou pe dir sa, be li osi li enn kretien, li osi, li ena lamour de Die dan so leker. Kifer li azir koumsa? Mo pa kone kifer li azir koumsa. Me mwa, mo le dir twa, pa azir kouma li. To pou fer parey kouma li? To pou rann li dimal parey? Ah non. Zot kone, li inportan ki nou soulign sa, Bondie, avan de nou viv dan lamour, li finn donn nou lamour ki li, li viv. Li finn donn nou lamour ki li, li servi. Lamour ki Bondie finn pardonn nou, finn fer nou dibien, ki fer lapli tonbe lor tou dimoun, sa lamour la ki deverse dan nou leker. Zot tann mwa la? Lamour ki Bondie ena, lamour ki Bondie ete. Mo tante pou koz ek zot lor kat kalite lamour, me mo pou koz lor enn sel ladan ki apel lamour ki Bondie ena. Pa lamour ki enn papa ena pou so zanfan, ki extraordiner, ki pwisan, ki for, ki fer li fer sakrifis, ki priv limem pou donn so zanfan. Me mwa la, mo pe koz lamour ki Bondie ena pou nou. Li kontan nou tel ki nou ete. Bondie anvi nou kontan bann dimoun tel ki zot ete. Nou kapav pa dakor a seki zot fer, me nou kontan zot kanmem. Nou kapav kondann seki zot dir, seki zot pe fer, me nou kontan zot. Nou pa kondann zot, nou kondann seki zot fer. Mintnan, Labib, mo pou soulign lefe, dan 1 Korintien sapit 12. Apre nou pou get seki nou pe koze la, ki li ete sa. 1 Korintien sapit 12, dan le verse 31, zot tou kone dan 1 Korintien sapit 12 ki li koze, don spiritiel. Li dir Bondie pa anvi nou ignoran konsernan don spiritiel. Seki mo pe koze la, mo pe koz avek detrwa mo kone. Ena detrwa pe gagn, kouma dir, mo pe met kouto dan laple, oubien mo pe kraz zot lipie, oubien mo pe expoz seki zot pe fer, seki zot pa pe fer. Si sa, soulie la rant dan ou lipie, met li. Si sa sitiasion la li pou ou, napa kontigne kouma ou abitie fer, sanze. Pa lakoz mo'nn dir li, parski parol Bondie ki dir sa. Mwa, mo pe explik zot seki parol Bondie dir. 1 Korintien sapit 12, li koz nou nef don spiritiel, diversite de don. Ena bann don de revelasion, bann don de pwisans e bann don dinspirasion. Mo pa fer enn kour lor don spiritiel, me mo sit li kanmem. La parole de connaissance, la parole de sagesse, le discernement des esprits, le don de la foi, le don de guérison, le don d'opérer des miracles, le don de prophétie, le don des langues, l'interprétation des langues, se nef don spiritiel. Labib dir, à chacun de nous, la manifestation est donnée. Sakenn de nou, nou kalifie pou manifeste don spiritiel, le surnaturel de Dieu. Rapel zot, kan nou viv dan lamour, nou viv enn lavi siperyer, nou viv enn lavi extraordiner, nou viv enn lavi pli elve, pli ot ki le natirel. Li extraordiner, li surnatirel. Le surnaturel de Dieu, Labib dir Die pa enn idol. Kan nou lir dan Korintien 12, li dir, lorsque nous étions païens, nous nous laissions entraîner vers les idoles muettes selon que vous étiez conduits. Bondie pa enn idol. Li ena enn labous, li koze, li ena enn lame, li azir, li ena enn pwisans, li manifeste. Me kouma li manifeste? Atraver don spiritiel. Don spiritiel, li montre ki Bondie pa enn idol. Me zot kone, li dir nou aspir bann don spiritiel. Zot kone, aspirater ki li ve dir, li absorb bann salte. Mo pa kone si pa zot konpran ki ve dir lemo aspire, ki ve dir dezire ardaman, me lemo pli sinp an grek, li dir konvwate. Covet the best gift. Convoitez les dons spirituels, aspirez aux dons les meilleurs, et je vais vous montrer une voie par excellence. Kouma zot kone, Labib pa ti ekrir ar sapit ek verse. Se enn kikenn ki apel Langton ki diviz li an sapit, an verse, pou nou kapav swiv kan pe lir, ou pe swiv kot mo pe dir ou lir, 1 Korintien sapit 12, verse 31, ouver Labib dan 1 Korintien 12, verse 31, ou pou trouv sa verse ki mo pe lir la, e non pa mo dir zot 1 Korintien, par la, par la, sipa tel paragraf, et cetera, et cetera. Me li met sapit, verse ki inportan, me parfwa, li zwe nou bann move tour. Nou krwar ki enn sapit sanze, li pe koz enn lot size. Kan nou lir Lepit o Ebre, nou pou konpran sa, ki tou bann sapit lie ansam. Sapit 1, sapit 2, sapit 2 lie ek sapit 3. Kan nou get dernie fraz ki ena Dan Ebre sapit 1er, li dir, ne sont-ils pas tous des esprits envoyés au service de Dieu, envoyés pour exercer un ministère en faveur de ceux qui doivent hériter le salut? Dan sapit 2, verse 1er, li dir, c'est pourquoi nous devons d'autant plus nous attacher aux choses que nous avons entendues, de peur que nous ne soyons emportés loin d'elles. C'est pourquoi la, vedir lakoz bann anz, sapit 2, sapit 3, et cetera, et cetera, nou kapav trouve dan Lepit aux Hébreux. Me 1 Korintien 12, li dir, je vais vous montrer une voie par excellence. Me ki sa vwa par excelans la? Sapit 13, sa. Nou lir sapit 13, li dir, quand je parlerai les langues des hommes et des anges. Ki li pe koze la? Les langues des hommes. Lang ki bann dimoun koze, la, dan le don de lang, ki nou kapav parl lang lezot dimoun, enn manifestasion don de lang. Nou pa pe fer don spiritiel, li dir les langues des anges, les langues célestes. Nou ador Bondie avek enn lang sirnatirel, li pe koz le parler en langue. Li dir, si je n'ai pas l'amour, je suis un airain qui résonne, un airain qui résonne ou une cymbale qui retentit. Vedir nou fer zis tapaz. Tann mwa la? Lavwa par excelans, se pa fer tapaz selman. Epi li dir, quand j'aurai le don de prophétie, la science de tous les mystères, de toute la connaissance, quand j'aurai même toute la foi jusqu'à transporter les montagnes, si je n'ai pas l'amour, mo zero. Montagn la pou res divan mwa. Li dir, quand je distribuerai tous mes biens pour la nourriture des pauvres, quand je livrerai même mon corps pour être brûlé, si je n'ai pas l'amour, cela ne me sert de rien. Vedir, ena dimoun kapav done pa par amour. Li kapav done, me pa par amour. Ah, ena dimoun kapav parl an lang andeor lamour, me pa fer sa. Viv dan lamour, e ou pou trouv tout ladiferans dan ou lapriyer, tout ladiferans dan ou done, tout ladiferans dan ou lafwa. Le verse 4, mintnan nou pou dir ki lamour ete, ki lamour pa ete. Nou finn dir zot komansman, lamour kouver bann fot. Li pa devwal bann fot, oubien li pa avoy SMS, li al lor YouTube, li al lor Facebook, li al lor WhatsApp, lor Twitter, li rakont tou seki lot la la finn fer, tou seki lot la la finn fer. Eski ou pe fer bien la? Mo pe koz ek bann sertin personn ki deza fer li. Ase ar sa. Bondie anvi, nou pe viv dan le dernie tan. Viv san repros, repanti. Mwa, mo'nn repanti plizier fwa ki mo'nn azir andeor lamour. Si Bondie inn koriz mwa, ki parol Bondie koriz ou? Bondie instrir nou pou nou dibien, kouma le bishop inn dir. Mintnan, li dir, l'amour est patient. Viv dan lamour, se et pasian avek lezot. Ki kontrer d'et pasian? Se iritasion, mank de pasians, fer ou ankoler. L'amour est plein de bonté, vedir lamour, li plin de zenerozite, li kontan done. Labib dir dan 1 Jean chapitre 3, verset 16, nous avons connu l'amour à ce qu'il a donné sa vie pour nous, nous aussi nous devons donner notre vie pour les frères. Si quelqu'un possède les biens du monde et que voyant son frère dans le besoin, voyant son frère dans le besoin, voyant son frère dans le besoin, il lui ferme ses entrailles, comment l'amour de Dieu demeure-t-il en lui? Bien-aimés, n'aimons pas en parole avec la langue, mais avec action et vérité. Nou aksion, se done. Nou donn nou letan, nou donn nou larzan, nou donn seki nou ena. Zot kone, don spiritiel ki fer. Nou pe koz don spiritiel la. Don spiritiel ki fer. Kan mo gagn profesi pou mwa, mo gagn profesi pou ankouraz lezot. Mo gagn parol konesans pou ed lezot. Biensir, kan mo pe priye dan lintersesion, kan mo priye, mo gagn bann disernman lezespri pou kapav lite pou lezot. Eski zot pe konpran seki mo pe dir? Plein de bonté. L'amour n'est point envieux. Le mo envieux vedir zalou. Eski zot kone li inbesil bann dimoun ki zalou? Kifer mo bizin zalou lot la la? Bondie kontan mwa parey kouma li kontan lot la la. Bondie finn promet mwa seki li'nn promet li. Nou kapav pena mem minister, mem fonksion, mem zev ki nou fer, me nou ena, Bondie kontan nou parey. Diversite de minister, me pena enn pli gran ki lot. Tou inportan. Tou ena valer devan Die. Nou pa kapav zalou. Zalou, ou pe viv andeor lamour. Pa zalou ou frer, pa zalou ou ser, so linz ki li mete, so kwafir, so brushing, kifer? Fer brushing twa osi. Bon, ou kone kouma dimoun li zalou, li manifeste? Labib dir li, la jalousie met l'homme en fureur, li pou ankoler. Ena bann remark ki li pou fer, li pou ankoler. Lamour, lazalouzi pou fer ou ankoler avek enn kikenn parski ou zalou. L'amour n'est point envieux, l'amour ne se vante point. Li pa fer vantar. Bann dimoun ki toultan koze komie zot done, zot donn boukou, zot priye boukou, zot amenn boukou zam a Kris, zot finn fer tel zafer. La mo pa vantar li. Bon, ena dimoun rann temwagnaz pou laglwar de Die, zot latitid ki inportan. Me ou pa vante komie ou'nn done. Ou pa fer vantar, ou pa dir ki kantite ou priye osi. Hein? Ou pa enn Farizien, bann Farizien ki priye o kwin de ri. Li dir, l'amour ne se vante point, ne s'enfle point d'orgueil. Ki diferans ena ant vantar e anfle dorgey? Kan dimoun li orgeye, li pou abes enn lot kikenn. Li pou mepriz enn lot kikenn. Kan dimoun li vantar, li tap so lestoma, li fer tou seki li dir. Kouma Lefarizien dir, mwa, mo pa kouma sa piblikin la. Non, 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 non. Se pa koumsa. L'amour ne fait rien de malhonnête. Vedir lamour pa kokin. L'amour ne cherche point son intérêt. Nou pa fer kiksoz parski nou kone ki nou ena kiksoz an retour. Mo toultan dir sa koze la, mo pe dir sa sur les ondes, tou dimoun pe kapav tann sa la. Mo'nn tann dir, tann mwa bien. Mo'nn tann dir, Paster Clarel al fer vizit tou dimoun ki ena kas pou kapav donn li. Paster Clarel al vizit bann dimoun ki ris. Letan mo'nn tann sa, mo dir, mo'nn examinn momem. Mo'nn examinn momem, mo dir, eski mo koumsa? La mo dir, non, mo pa koumsa. Lerla mo kalkile, mo dir, kitfwa sa dimoun la pe koz enn lot Clarel, me pa mwa sa. Mo pa vizit bann dimoun ki ena kas selman. Kan mo fer mo vizit pastoral, mo vizit tou dimoun. Ou kapav dimann ninport kisannla. L'amour ne cherche point son intérêt, l'amour ne s'irrite point. Pa mank pasians avek dimoun. L'amour ne soupçonne point le mal. Lemo soupsone vedir panse. L'amour ne pense pas le mal. Li pa pans akize, li pa pans lemal. Mintnan, nou pe viv dan le dernie tan. Taler mo pou terminn zot par enn konklizion ki zot pou gagn sok apre. Mo swete. L'amour ne se réjouit pas de l'injustice. Kan si ou dan lebezwin, dimoun finn kokin, finn dir ou, mo gagn sa kabri. Taler ou gagn, ou vinn kouma kabri. Ou pa rezwir ou de linzistis. Ou pa dakor ek dimoun ki kokin. Ou pa dakor ek dimoun ki pe fer dimal lezot. Ou pa donn ou bout kan pe kritike. L'amour se réjouit de la vérité. Vedir ou bizin rezwir ou kan lot kikenn ape beni. Ou bizin rezwir ou kan lot kikenn ape prospere. Kifer? Parski lamour li rezwir li avek seki se réjouissent. L'amour croit tout, espère tout, supporte tout. La, li pe sinpleman dir ou, lamour li pardone. Lamour kan, mintnan, fode pa kan kikenn vinn dir ou, sorry. Mintnan, mo pa pe koz demann pardon la, hein. Mo pe koz pardonn dimoun ki'nn ofans ou. Pa bizin dir, oh, tann li vinn demann ou pardon pou pardonn li. Li inpe tar lerla. Ou finn les lediab lokazion pou kapav flank ou kout rotin. Me lamour, li pardonn bann dimoun. Kouma dimoun la ofans li, li pa atann avan pran Lasintsenn, li pa atann avan li al dormi. Dir, Segner, o nom de Zezi Kris, to kone mo'nn ofanse. Dan le nom de Zezi Kris, mo pardonn sa kikenn la. Amen. Pardonn tou. L'amour ne périt jamais. Lamour vedir, an angle, li met li pa fayir. Vedir, si li pa fayir, li reisi. Lamour, li reisi toultan. Les prophéties seront abolies, les langues cesseront, la connaissance sera abolie. Quand nous connaissons en partie, nous prophétisons en partie, mais quand ce qui est parfait sera venu, celui qui est partiel sera aboli, et cetera, et cetera. Trois choses demeurent. Mo ti explik zot taler la, Dieu est amour. L'amour, c'est Dieu. Le Saint-Esprit, limem lamour ki'nn vinn dan nou leker. Dieu est amour, l'amour c'est Dieu. Celui qui demeure dans, bon, nou sit li 1 Jean, chapitre 4, versets 7 et 8. Bien-aimés, aimons-nous les uns les autres, car l'amour est de Dieu. Quiconque aime est né de Dieu et connaît Dieu. Celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu, car Dieu est amour. N'a pas connu Dieu. Mo ti dir zot taler la, mo ti sit 1 Jean, chapitre, troisième épître de Jean. Me mo ti a kontan zot al lir li, zot pou al konpran ki pou nou prospere à tous égards, nou bizin dispoz nou leker pou seme kan bizin seme, pou done kan bizin done. Nou kapav dir, pe, paster, abe la, magasin pa ouver, lot pa ouver, bizin met lake pou gagn bann kiksoz, mo ena zis sa pou mo kapav debat. Ha! Rapel zot lavev de Sarepta dan lafaminn. Linn kwi pou le profet de Dieu, le serviter de Dieu avan. Linn gagn manze pandan trwa bann ane ek sis mwa. Anfet, pandan sa letan la, Eli ti o toran de Kerit, pa kone komie tan. Apre sa, li vinn kot lavev. Dan lafaminn, Izaak ki seme. La, li enn lokazion pou kapav beni lezot. Zot kone, mo pa aprann zot mo temwagnaz an se moman si, kouma Bondie pe pouvwar. Me mo ti a kontan ki zot fer lexperyans la, zot mem. Rapel zot kiksoz. Dieu est amour, celui qui demeure dans l'amour demeure en Dieu. Mintnan, nou ti sit Psaume 91 lot fwa la, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut. Qui est le Très-Haut ? Dieu est amour. Celui qui demeure sous l'abri de l'amour repose à l'ombre de l'amour. Andeor de lamour, pena proteksion. Kan ou pe viv dan lamour, okenn maler pa pou ariv ou. Ou demeure sous la protection de Dieu. Bondie anvi, dan le dernie tan ki nou pe viv, nou koz par amour, nou priye par amour, nou exers minister par amour, nou reazir pa parey kouma lezot. Mo ti dir zot taler la, si ou salie dimoun ki salie ou, ki pou fer dextraordiner? Bondie anvi ou fer kiksoz dextraordiner. Bondie anvi ou viv enn lavi sirnatirel. La, pou nou kapav sign san repros devan Die, nou bizin realize ki viv dan lamour, se pa enn swa, se pa enn opsion. Mo pran sit sa taler la, dan 1 Jean chapitre 4, verset 11, li dir, la nouvelle que nous avons apprise de lui, c'est que nous devons, nous devons nous aimer les uns les autres. Devons ve dir ou oblize. Must. Kan Labib dir, il faut naître de nouveau. Il faut adorer le Seigneur en esprit, en vérité. La, li pe dir nou, nou bizin viv, nou pena swa. Ofet, kan nou aksepte Zezi Kris, kan nou resevwar Zezi Kris dan nou leker, ena enn travay ki Bondie finn fer. Linn dir, mo'nn tir sa leker de pier. Ha! Ezekiel dir nou sa. Mo'nn tir sa leker ros la, mo'nn donn twa enn leker de ser. Ki enn leker ros, enn leker de ser? Enn leker ros ve dir enn leker insensib, kan enn lot pe soufer, kan enn lot dan mankman, kan enn lot bizin li. Li prefer dormi, li prefer get so lintere, al bor lamer, ki al get lezot. Bondie finn tir sa leker ros la dan nou. Nou'nn gagn enn leker sansib. Nou'nn gagn enn leker ki vinn o bezwin dezot. Zot kone, mo pa kone, sipa zot realize kan Labib dir, il y a plus de bonheur, plus de joie, an angle, li met nou pli beni kan nou done ki kan nou resevwar. Kan nou resevwar, nou beni. Kan nou resevwar, nou ena lazwa. Me done, pli lazwa sa. Kan nou donn kiksoz ki nou ena, nou dernie kiksoz ki nou ena, zame nou donn li dan vid. Parski Labib dir nou ena enn rekonpans pou gagne. Dan 1 Pier sapit 3 verse 9, li dir nou, ne rendez point mal pour mal, ni injure pour injure, bénissez au contraire. Car c'est à cela que vous avez été appelés. Vous avez été appelés à bénir les autres ou bien à vivre dans l'amour les uns envers les autres. L'amour accomplit la loi. Bondie pena nanye pou repros ou si ou pe viv dan lamour. Mintnan, nou lafwa pou prodwir, nou lafwa pou ena bann rezilta kan nou viv dan lamour les uns envers les autres. Andeor de lamour, ou an danze. Parski Labib dir nou koumsa, le diable, voyez votre adversaire, le diable rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Kisannla li pou devore? Bann kikenn ki fer enn pa andeor de lamour. Le frer Kenneth Copeland, le frer Kenneth Hagin e lezot finn explike, andeor de lamour, nou donn akse o diab. Andeor de lamour, pena sirnatirel, pena mirak. Ou anvi viv enn lavi mirak? Viv dan lamour. Ou lafwa pou prodwir, ou lafwa pou gagn rezilta. Zot kone, mwa mo ti dir taler la, mo repet li. Parfwa mo repet bann kiksoz expre. Pa parski mo ena nanye pou dir, mo bizin arete. Kifer? Parski mo kapav kontigne enn lot lokazion. Me zot kone nou dan lakaz la. Pena travay pou al pran, pena pou al pran bis, et cetera, nou dan lakaz la. Nou bizin realize, Die anvi nou konpran ki lamour ki linn deverse dan nou leker, kan nou viv ladan. Pa zis dan legliz. Kontan to prosin. An angle, se le neighbor, nou vwazin. Nou realiz kelke soz ki Bondie anvi ki nou viv dan lamour avek nou prosin. Nou bizin viv dan lamour ek nou madam, ek nou mari, ek nou zanfan, ek nou mama, ek nou papa, ek nou frer, ek nou ser. Se sa nou prosin, kikenn pli pros ar nou. E kan kikenn pli pros ar nou ofans nou, sa ki fer dimal sa. Me limem ki nou bizin viv dan lamour. Li fasil, mo dir, mo kontan bann Sinwa, mo kontan bann kikenn ki an Alman, malgre seki zot fer bann Zwif lontan, be sa, li pa konn mwa, pena nanye a fer. Dimoun ki pros ek mwa, dimoun ki pli pre ar mwa, dimoun ki ofans mwa, li ki mo bizin viv lamour. Me zot kone lamour de Die, li long, li larz, li ot e li profon. Lakoz samem, mo pou dir zot, si zot bizin repanti, repanti tousel ek Bondie. Pa bizin kriy mwa, me sa, paster, mo'nn repanti. Non. Ou repanti ant ou avek Die. Ou le viv dan labonn sante? Bien-eme, je souhaite que tu prospères à tous égards et sois en bonne santé. Viv dan lamour. Ou kone kan kikenn viv dan lamour, mo pou, dan Tesalonisien, li dir sa, kan zot viv dan lamour, zot vinn enn danze pou bann dimoun ki ayir zot. Zot vinn enn danze pou bann dimoun ki rod fer sorselri kont ou. Sa sorselri la pou retourn ar zot. Zot pe tann mwa la? Mo pa pou rakont bann temwagnaz bann dimoun ki'nn konverti avan. Mo pou sinpleman explik zot seki parol Bondie dir. Lamour, se nou sekirite. Kan nou viv dan lamour, nou pe viv an sekirite. Nou antoure avek bann anz. Nou antoure avek bann serviter damour. Zot servis de Die, zot. Dieu est amour. E lamour Bondie, li la dan nou leker. Li bizin dan nou aksion. Li bizin dan nou koze. Li bizin dan nou repons. Li bizin dan nou reaksion. Nou kapav reazir kouma enn lot dimoun. Nou kapav reazir kouma enn lot dimoun ti pou reazir. Me reazir par amour. Reazir kouma Bondie dir nou. Les nou viv le pep damour, le kretien, le krwayan ki vremem viv seki Bondie dir. Lamour de Die dan nou leker, li bizin dan nou parol, li bizin dan nou lame, dan nou lipie. Kifer Bondie kont lor nou pou nou viv kouma li. Ki Bondie li beni zot. Père Saint, dans le nom de Jésus-Christ, mo kone to'nn koz a plizier ki'nn ekoute, ki'nn ekout mwa e ki pou ekout mwa apre. Mo demann twa lagras, afin ki sa lamour ki dan zot leker la, li kapav grandi, devlope. Kouma to'nn dir, ki zot lamour li ogmante de plus en plus en connaissance et en pleine intelligence pour le discernement des choses des meilleures. Au nom de Jésus, pou zot pir e ireprosab. Lepit de Pol, le Filipien, li dir sa. Mwa, au nom de Jésus, mo kapav dir zot ki mo'nn gagn lokazion, mo'nn gagn privilez pou kapav reazir par amour vizavi bann dimoun. Ha, mo lwin d'et parfe. Kouma lapot Pol dir, mo le premier des pécheurs, mo le moindre de tous les saints. Me Bondie, li kont lor mwa pou reazir, pa par kouma lezot finn azir vizavi mwa. Que Dieu vous bénisse. E dimans, mo pou la avek zot e mo pou pres zot Levanzil parey. Que Dieu vous bénisse et reste sous la protection de l'amour de Dieu. Amen.